Бусулба стаг шариӀат дийца волавелча, цуьнга олу: адамаш шайн куьйгаш-когаш дахар ду и шариӀат. Ас боху, вайна царах эхь хета ца деза. ШариӀато тӀедиллина ду-кх иза. ШариӀато вайна тӀедиллина хӀума лачкъийначун куьг даккха аьлла. Делахь, цхьа кӀеззиг хен чохь суна дуста луур дара-кх экономикан агӀор, хӀинцале законаш хӀума лачкъийначунна тӀехь таӀзар дарца хуьлуш дерг-ий, шариӀато таӀзар дича хӀума лачкъийначунна тӀехь хуьлуш дерг-ий. Суна хаьа, муьлхха бусулба стаг даггара тешаш вуй АллахӀан хьукм нийса хиларх. АллахӀан хьукмангахь вайна пайда, аьтто буй. Цкъа цхьа жима ладогӀахьа соьга. Цхьана стага хӀума лачкъийна, хӀинца йолу судо набахти чу ваьлла аьлла сацам бина. 6 беттан я 6 шеран я 2 шеран я 3 шеран дина долу къолиг хьаьжжина. И стаг 2 шеран чу ваьлла. Хаттар ду-кх хӀинцалера законашка, цуьнан хӀусамнано, бераш хӀун дийр ду? Экономикан агӀонаш вай йича, и чу ваьлча цара хӀун дийр ду? ХӀокхарна и рицкъ чу дахьаш волу цхьаъ чу ваьлла-кх 2 шеран. Цуьнан доьзална тӀехӀуттаран хало хӀинцалера законаша дӀа а йийна-кх и. Цуьнан хӀусамнана Дала бохург деш хила ма мега, бераш бехказа хила мегаш ма ду. ХӀинцалера законаш церан балане цхьана агӀор бен ца хьаьжна, вониг даьллий, таӀзар де. ШариӀат кхечу агӀор хьаьжна и бала дӀаайбаре, жимма Ӏена дуьйцур ду вай цунах. ШозлагӀа, и хӀума лачкъийна волу къонах набахти чу хӀунда волу аша? Шайн дагахь товар дуьхьа ву-кх, амма долу хьоло кхечу кепара дуьйцу. Кхул хьалха деккъа къола дай бен ца хаьара цунна. Чу ваьллинчул тӀаьхьа волаьлла чу боьхкина болу тутмакх шен церан вон белхаш Ӏама а дой, 2 шо даьлча Ӏаламат луьра зуламхо а хуьлий, дуьнен тӀехь бохамаш даржадан араволу и набахти чу. ХӀинцалера законаш метта а ца валавелла и набахти чу валларца. КхозлагӀа, хӀума лачкъийна волу и стаг нехан хьакъаш тӀехь гӀалат ваьлла и, я церан гӀуллакххойн хьакъашкахь. Цуьнан таӀзар дан деза вай, я совгӀат дала деза вай? ТаӀзар дан деза, хӀинцалера законаша совгӀаташ ло цунна, 2 шар чохь даар, малар Ӏан меттиг а хуьлуьйту цунна шен киснара луш цхьа а мах боцуш. Экономикан агӀонаш вай хьехийча, къона диллинчун 2 шарахь Ӏан меттиг, даар, малар кховдийна ца хуьлу аша ткъа, цуьнан махкахой хьацарх? Экономикан агӀонаш ю шуна вай хьехош еш, амма вай шариӀато и бала дӀа муха айбина дуьйцур ду вай жимма Ӏийна. ПхоьалгӀа, къола дина болу и нах Ӏан меттиг елла баха охьаховшийна, цунна набахта аьлла цӀе а елла. Царна напха латтош, цул совнаха уьш бовда ца бовде, царна тӀе эпсарш, эскархойш, белхалой хӀиттабо вай. Царна хӀора баттахь алапа а латтош, и вон нах тобан лууш. Чаккхенгахь уьш то а ца ло. И пхи бохам бу-кх хӀинцалера законашкара хуьлуш болу къола динарг набахти чу валларца. ХӀинца дилойша, вай хаза шариӀато хӀун боху хьовсе вай, хӀора бусулба стаге къамел дайтархьама шен динах лаьцна, яххьаций, воккхаверций. Стаго хӀума лачкъийна, цо диний хиъна, наха тоьшалла дарца я цо ша и тӀелацарца. Къедо хьукм до, хьенехо хӀума лачкъийна, аьтту агӀор долу куьг дӀадаккха аьлла. ХӀума лачкъийначун махкахь, цуьнан юьртахь цхьаболчу Ӏеламнаха гӀоле лерина, цуьнан куьг даккхар цуьнан юьртахь болчу нахана гайта а гойтуш. Цхьа кӀира хьалха цуьнан куьг доккхур ду аьлла дӀакхайкхадо. Цунна мел вевзачунна, цунна мел болу гергарчу нахана, массарна а цуьнан масал хилийтархьама. ТӀаккха деши духкуш туькан чу вала лиънарг я машен лачкъий лиънарг я нехан хӀусам чу вала лиънарг кхера а ло юхаволу. Нах вовшах кхета. Къедо хьукм дӀадоьшу, аьтту куьг дӀадоккху тӀаккха. Куьг дахьа а хьой лаьттах дуллу. И стаг сихонца машенахь дарбанца вуьгу. КӀирнах я шина кӀирнах лоьраша дарба а дой, араволу иза чуьра тӀехь куьг доцуш. ТӀаккха пачхьалкхо олу цуьнга: «Хьайн доьзалга хьажа хӀинца. Хьо церан цхьаъ бен воцун дела, оха царах воккхур вац хьо. Хьо болх беш хиллехь, хьайн кхидӀа болх бе, я хьо йохк-эцар лелош хиллехь, кхидӀа хьайн йохк-эцар лелае». Вайна царна кхочушдинарг хӀун хуьлу тӀаккха? И доьзал бекъа ца ло, цу шина шар чохь напха а, даар а, малар а ца латтадо вай. ТӀаккха башхалла яц цу шинна юккъахь? Кхин цхьа хӀума а ду, шина шарна чу вуллу вай иза. И цхьана юьртара хир ма вай, юьртахоша цуьнан цӀерачаьрга хаьттича, шу кӀант стенга вахана аьлла, цаьрга алалур ма ду, тхан кӀант Кувейте вахана я СаӀуде вахана, цхьанне хуур дац бакъдерг. Набахти чуьра араваьлча нахана хӀара шен йолчу юьхьанца вевзар вац, тӀаккха кхидӀа къайлаха, къулаха шен хӀуманаш лаьцна хьош лелар ву иза. Делахь а нагахь санна цуьнан куьг даьккхичи, Ӏаламат хир ю цунах. Нах и гича цунах ларлур болуш, ур-атталла иза махкара кхечу махка вахчий, салам лучу хенахь цо шен куьг хьалаайча нахана иза даьккхина гича нах ларлур бу цунах. Кхин цхьа хӀума а ду, генара цхьаъ веана цу юьртара зуда яло. Цуьнан йоӀ яло. Оцу хьенехан йоӀ ю иза, хӀума лачкъийна аьлла даьккхина цуьнан куьг. Ӏадбиталаш, Ӏадбиталаш, гена ваккхалаш со оцу нахах. Цундела хӀума лачкъаеллий цо, лаахь а, ца лаахь а, ойла ян езар ю, ша шен цӀе, шен доьзалан цӀе, шен махкан цӀе бехйийр юй. И ю-кх исламан Ӏалашо. Цундела ас шуьга боху, иза-м цхьа доза бен дац шуна ислам динан дозанаш. И цхьа куьг даккхарца нахана кхерам хир бац, шайн даьхнашха, шайн хӀусамашха, шайн хазнашха синтеме хир бу уьш. ХӀунда аьлча цхьанна адамо ша оцу вайн йийцина йолчу сийсазаллашна тӀевуьгур вац. Оцу цхьана дозано вайна хуьлуьйтуш йолу кхерамазалла ю. Ислам дин ду-кх вайна юккъера кхерам дӀабоккхуш дерг, вайна ийман хуьлуьйтуш дерг.